السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pak Salam beli kentang dan nanas. Yang jawab salam, saya doakan hutangnya lunas. Ma' santa' amin masih. Katara sè bânnya' sè andi' otang nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlilhu fala hadiya lah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma alhimni rusydi wa a'idni min syarri nafsi. Allahumma ij'alna mimman yastami'ul qawla fayattabi'una ahsanah. Amma ba'du, sè sanget dhân kaulâ molja'aghi pangasuh Pondok Pesantren Sabdaria Nada, Al-Mukarram Ki Haji Aswiyallah. Dâ' nèka jhughân Al-Mukarram Bapak Muhlisin selaku anggota DPRD Kabupaten Situbondo. Dâ' nèka jhughân sadhâjâ para tokoh-tokoh masyarakat, jajaran Dewan Guru, dâ' nèka jhughân sè sanget dhân kaulâ molja'aghi kepala-kepala lembaga, sè sanget dhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ wali murid, wali santri, ana'-ana'ku sekalian, sè moghâ-moghâ barokah omor, barokah rezekkèna, barokah rumah tanggana, lanjhâng omor, sehat wal afiyah, bân moghâ-moghâ èparèngè istiqomah ibadana, bân moghâ-moghâ ollè husnul khotimah. Amin, Allahumma. Du'aaghi jhughân moghâ-moghâ siswa dan siswi, santriwan santriwati, khusussèpon ghellâ' sè ampon èwisuda, bân sadhâjâna, moghâ-moghâ sareng ajunan Allah èparèngè èlmo sè manfaat barokah. Amin, Allahumma. Èpadhâddhi orèng sè aghuna ka aghâma, bhângsa bân naghârâ. Amin, Allahumma. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, kaulâ sareng panjhennengngan ghellâ' ampon menyaksikan secara seksama dan bersama-sama prosesi wisuda. Begitu juga penampilan-penampilan. Tantona senneng, bahagia, bhunga. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, tantona para rabu, kaulâ sareng panjhennengngan è dâlem kemudian mengantarkan anak menjadi anak sè sukses, bânnè ghun sukses neng dhunnya, tapè jhughân sukses neng akhèrat. Kaulâ sareng panjhennengngan terro andi' ana' sè hebat, bânnè ghun secara akademik, bukan hanya kecerdasan intelektualnya, tapi jhughân kecerdasan yang lainnya, baik kecerdasan emosional ataupun kecerdasan spiritualnya. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, manabi kemudian ka'dinto para rabu, kehebatan suatu makhluk èokor kalabân masalah kekuatan fisik, kaulâ sareng panjhennengngan kala ka kèbân, para rabu. Manossa kala ka sè nyamana binatang buas. Anapa? Binatang buas ka'dinto berrâ, Bu. Sè nyamana macan, singa, ka'dinto berrâ, Bu, wat-kowat berrâ, Bu. Mon sè bâdâ ka'dinto berrâ, Bu, ukuran kahebatan satu makhluk karena bisa ngabbher. Kaulâ sareng panjhennengngan kala ta' kala ka mano'? Sowara antara kemudian sowarana mano' bi' sowarana kemudian ka'dinto manossa, ra-kèra lèburân ka'emma berrâ, Bu? Ghi mon sè sowarana nyaman manossa saè berrâ, Bu. Kori' misalla, wah, saè. Kèng mon sè nyaman sowarana binè kaulâ sareng panjhennengngan teppa' ngècèpèk kassa. Ya Allah, ghi' nyamanan ka'dinto sowarana mano'. Èngghi napa bhunten? Lèburân ka'emma ngèdingngaghi kacèpèk ka binè napa ngacèpèk ka mano'? Angan panjhennengngan ngobu mano', mon teppa' ngacèpèk sè binè, langsung pon kaadâ'. Ngèdingngaghi ngacèpèk ka mano'. Bahkan berrâ, Bu, jâil. Jâil kaulâ sareng panjhennengngan bi' jâil mano'. Ya Allah, sè bâdâ ghi' lebbi berharga jâil mano'. Angan kaulâ sareng panjhennengngan nèka berrâ, Bu. Ongghun mon kèr-mèkkèr nèka berrâ, Bu. Apa sesungguhnya keistimewaan kaulâ sareng panjhennengngan selaku manossa nèka berrâ, Bu? Urusan ghâbây ana', kala ka kocèng kaulâ sareng panjhennengngan berrâ, Bu. Kocèng nèka berrâ, Bu, sakalèyan andi' ana' lèma'. Ya Allah, nèka. Termasuk urusan ranjang berrâ, Bu. Nèka. Nèka khusus 21 tahun ke atas nèka. Nèka berrâ, Bu, kaulâ sareng panjhennengngan, mon urusan nga' sanèka, kala ka kèbân. Termasuk marmut kassa berrâ, Bu, kelinci kassa. Kassa berrâ, Bu, berdasarkan penelitian, 40 kalè kowat saarè samalem berrâ, Bu. Kala ta' kala? Kala. Termasuk ikan lumba-lumba kassa berrâ, Bu. 50 kalè kowat saarè samalem berrâ, Bu. Nèka penelitian nèka berrâ, Bu. Bânnè asal ngomong nèka. Apa rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati. Mon urusan berka' lari, para rabu, kaulâ sareng panjhennengngan kala ka jhârân. Bahkan, para rabu, kaulâ sareng panjhennengngan, mon okoran ka'dinto èlmo, orèng ka'dinto èkoca' molja, makhluk ka'dinto èkoca' molja, maka sè bâdâ makhluk yang paling mulia sobung laèn, Iblis laknatullah. Èngghi napa bhunten? Iblis nèka alèm, para rabu. Nèka. Bahkan samangkèn, para rabu, ta' osa ka Iblis, para rabu. Bâdâ kèya, para rabu, alèm, para rabu, bânnya' orèng atanya. Dhâddhi bânnya' orèng ta' osa entara ka kèyaè, cokop atanya ka ghânèka pon. Pasèra? Al-Alim Al-Allamah Syekh Google. Mangkana bânnya' ta' bânnya' sè atanya ka Syekh Google. Panjhennengngan atanya napa bhâi, hukum ini apa? Èjâwâb bi' Mbah Google. Bâdâ polè sè terbaru, pasèra? Syekh Al-Alim Al-Allamah, èngghi ka'dinto Kyai Haji AI. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati. Dhâddhi kaulâ sareng panjhennengngan ka para rabu. Maskèna pon alèm, pènter, jhâ' bângghâ kaadâ'. Andi' ana' alèm, pènter, jhâ' bângghâ kaadâ'. Karena kemuliaan sesuatu, kemuliaan makhluk, kemuliaan manusia, bhender, èlmo bisa kemudian mengangkat derajat seseorang, bisa kemudian madhâddhi orèng ka'dinto para rabu molja, bahkan seorang hamba, seorang budak menjadi mulia karena ilmu. Tapi bahwa ilmu bukan segala-galanya, para rabu. Napa? Iman dan takwa. Iblis anapa, para rabu? Alèm, tapè kemudian sè bâdâ ka'dinto para rabu justru èlaknat bi' ajunan Allah. Anapa? Karena sè bâdâ para rabu, Iblis ka'dinto para rabu, sè bâdâ kekurangannya adalah tentang keimanan dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, mèla ka'dinto nèka penting, para rabu, menanamkan ka ta-pottra kaulâ sareng panjhennengngan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman nèka, para rabu, padâ bi' setrum. Mik amonyè, bânnè kèng polana kemudian mik bhâghus, bânnè polana merek towa, bânnè. tapè karna bâdâ setrum. Lampu odi' tèra' nèka, para rabu, bânnè kèng polana kemudian mèrèkka Philips. Mon can iklanna terus terang, terang terus, tapè mon tadâ' setrumma, odi' ta' odi'? Ta' kèra odi', para rabu. Nèka, iman dâ' nèka jhughân, para rabu. Iman ka'dinto adalah setrum, power ataupun energi. Semma' bi' masjid. Ya Allah, maskèn pon sehat, para rabu. Sè bâdâ kemudian ghi' ngodâ, tapè mon imanna tèpès, adâ'. Sè bâdâ ghun Jum'at, entar ka masjid, kop-cokop solat Jum'at. Bâdâ ta' bâdâ? Bânnya'. Padahal sehat, semma' ka masjid. Ya Allah, ta' kenceng entar ka masjid. Anapa? Bânnè kèng polana kemudian ka'dinto, para rabu, ta' sehat, tapè imanna tèpès. Nèka penting iman, para rabu. Iman juga adalah merupakan benteng moral. Nèka penting iman, para rabu. Mangkana dengan iman ta' cokop kemudian ka'dinto pènter malolo, para rabu. Tapè dengan iman, bânnè ghun pènter, tapè ana' akan memiliki karakter, dan dengan karakter, maka ana' akan menjadi dhâddhi orèng sè bhendher. Al-Mukarram Ki Hasbiyallah. Masya Allah, beliau ka'dinto, para rabu, mengeluarkan hartana untuk abangon nèka, bangon nèka, mendirikan lembaga pendidikan. Terus terang, para rabu, napa rahasiana, para rabu? Karena iman. Mon kèng bânnè karna iman, adâ', para rabu. Merghem. Mangkana lambâ' ketika toron ayat è ka'dinto tentang masalah sedekah, tentang masalah infak. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Tidak dianggap sempurna kebaikan seorang kalau orang tersebut belum menafkahkan, belum menyedekahkan harta yang terbaik yang dimilikinya. Waktu toron ayat ka'dinto, para rabu, bâdâ nyamana sahabat Abu Talhah. Langsung nyabis ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, napa bhender toron ayat ka'dinto, 'Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun'?" "Betul. Ya Rasulullah, mon sè ka'dinto, kaulâ andi' kebbhun sè terbaik. Bân ka'dinto adalah harta saya yang paling saya senangi, yang paling saya sukai, dan paling berharga milik saya, yaitu adalah kebbhun Bairuha." Akhirnya, para rabu, kebbhun Bairuha èsadheka'aghi. Padahal kebbhun Bairuha nèka, para rabu, kebbhun sè palèng subur. Air yang memancar dari kebbhun Bairuha, air yang sangat jernih. Tapè, masya Allah, para rabu, sè bâdâ èsadheka'aghi. Anapa? Karena iman. Mon tèpès iman, para rabu, ya Allah, ma' dhâddhi kebbhun. Andi' obâng 100.000, 50.000. Bâdâ polè 10.000, bâdâ polè 2.000, bâdâ polè 1.000 rupiah. 1.000 rupiah bâdâ empa' lembâr. Bâdâ sè ghi' anyar, bâdâ sè leccek, bâdâ polè sè leccek ghi' bâu coko'. Pas entar ka masjid, bâdâ kotak amal, tabungan akhèrat. Tolèsna bâdâ tabungan. Ya Allah, mon imanna tèpès, para rabu, dâ' remma ra-kèra? Sè ka'emma sè èpakalowar? Sè ka'emma sè èpakalowar? Jur-jujurân. Mon panjhennengngan, ra-kèra sè ka'emma sè èpakalowar? Adâ', bâdâ sè 2.000. Sanèka bi' kana todus. Wah, ma' rowa berri' kana, mongko so ta' aberri'â kèya, jân. Adâ' akhèrra ghâr makalowar kèya. Bâdâ kèya sè makalowar, para rabu, ya Allah. Pèssè sèbuwân sè makalowar. Sanèka, para rabu, ghi' lè-mèlè. Adu, arè anyar ka èman, mon anyar lè. Adâ' aèr sè leccek sanèka ghi' bâu, para rabu. Bâu jhuko'. Nèka rèng-rèng kècerrè' meddhit bin pelit. Para rabu sadhâjâ sè bâdân kaulâ hormati. Nèka penting iman. Dâ' nèka jhughân iman benteng moral, para rabu. Samangkèn, ya Allah, mon sobung benteng moral nèka, para rabu, mon ta' andi' kakowadhân iman, bahaya. Anapa? Na'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan sè nyamana generasi Z nèka, para rabu, generasi milenial, samangkèn nèka, para rabu, bâdâ sè èkoca' kemudian ka'dinto ibarat buwâ'-buwâ'ân, nèka, para rabu, mateng bukan pada waktunya. Ghi napa bhunten? Na'-kana' SD, ya Allah, coba tanya'aghi. Adâ', bân andi' pacar, Jong? Andi', jân. Sapa nyamana? Dewi, jân. Ya Allah. Ta' onèng na' kanto nèka. Bâdâ sè pon pacaran nèka. Ngastètè, para bu. SD, para bu. Bâdâ sè pon pacaran, para bu. Èngghi mon lambâ' bâdâ carètana neng Madhurâ kassa', para bu. Bâdâ nyaman kamodhiyan ka'dinto, para bu, Joko, para bu. Rèng Madhurâ. Akabin, nyar-anyaran, para bu. Kalagghu'na ètanya'aghi bi' ibuna. "Dâ' remma, Jong? Marè-marè la, Jong," jân. "Marè dâ' remma, Bu?" "Enjâ' bâ'en, Jong, kan la andi' binè, Jong. Bâ'en, Jong, la andi' binè, bâ'en tèdung apolong." "Enten, Bu, kaulâ malem ta' tèdung apolong, Bu." "Dâ' remma? Ghi' binè kaulâ tèdung neng kasor, kaulâ tèdung neng korsè, Bu," jân. "Adhu, Jong. Bânnè ngajhiyâ mantan anyar, Jong." "Dâ' remma, Bu?" "Bâ'en apolong tèdung." Oh, kalagghu'na, para bu. Tanya'aghi polè bi' ibu. "Dâ' remma, Jong? Polong tèdung?" "Èngghi sakasor, Bu, saranjang, Bu." "Terros dâ' remma?" "Ghi sobung padâ tèdung, Bu, ta' dhing-seddhingan sama sakalè." "Ya Allah, Jong. Bâ'en èlassa, Jong, halal, Jong." "Terros dâ' remma, Bu?" "Bâ'en neng attas, binèna bâ'en neng bâbâ." Akhèrra para bu kalagghu'na ètanya'aghi polè, "Dâ' remma, Jong?" "Èngghi, kaulâ neng attas, neng kasor, binè kaulâ soro tèdung neng bâbâ bi' kaulâ." "Ya Allah, bânnè ngajhiyâ, Cong." Sampè' para bu sanapa arè buru paham, para bu. Joko lambâ', mon Joko samangkèn, adâ', dhâng-kadhâng ghi' bânnè qabiltu ghi' ta' akad nèka langsung marè, para bu. Bâdâ ta' bâdâ? Para bu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, nèka sè èkoca' kamodhiyan ka'dinto matang belum waktunya. Dhâddhi bânnya' para bu samangkèn sè nyamana dât-ngodâdhân ka para bu. Marèngès, marèngès ongghuwân para bu. Pacarna na'-kana' dât-ngodâdhân nèka samangkèn marèngès, ta' enga' lambâ'. Lambâ' para bu maskèn pon kamodhiyan èkoca' pacaran, palèng ghun cokop sorat-soratan. "Aku mencintaimu. Setelah aku melihat wajahmu, bagaikan rembulan dibelah dua." Ya Allah, lambâ'. Kop-cokop enga' ghânèka. "Kenapa kamu tidak masuk tadi pagi? Terus terang, aku selalu merindukan kak dirimu." Jân, ya Allah. Mon samangkèn, marè WA pon telponan. "Dâ' remma, Dek, kabhârrâ, Dek?" Jân. "Alhamdulillah, Mas." Dhâng-kadhâng para bu SMP, SMA. "Bagaimana, Mama?" Mama bi' Papa, para bu. "Anu, Papa." Ya Allah, enga' rèng lakè binè kassa' para bu. Dhâng-kadhâng nè para bu, bânnè ghun "I love you" para bu. Sè bâdâ langsung marè "I love you." "Bagaimana kalau kita ketemuan di bawah pohon jambu?" Jân. Ah, mon pon enga' ghânèka, pon. Marè ghânèka, pon. Ya Allah. Para bu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati. Lambâ' para bu, ya Allah. Sè bâdâ pacaran, palèng kop-cokop ghun salaman para bu. Mon samangkèn. Ya Allah, wal-awwal malolo, cipika-cipiki. Bit-abidhân adâ' marè kabbhi, pon. Ah, para bu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati. Mangkana nèka penting sè nyaman benteng moral. Kaulâ lambâ' enga' kacarètan bâdâ sè nyaman ka'dinto para bu Abdullah. Andi' julughân Al-Miski. Abdullah Al-Miski nèka ghântheng orèng, para bu, ghântheng. Kalakowanna jhuwâlân kaèn, ajhuwâlân kalambhi. Kaèn, kaèn, kalambhi, kalambhi. Dâpa' ka sèttong dhisa, ternyata bâdâ janda, para bu. Janda ka'dinto jablay, jarang dibellai. Ngabâs sè nyaman Abdullah ghântheng, para bu. Langsung ècellok, "Mas, Mas, sini, Mas." "Oh, iya, Pak, iya, Pak. Mau beli, Pak?" "Iya, mari masuk." Maso' ka bengko, para bu. Totop labâng èkonci, para bu. Ngoca' sè jablay nèka, para bu. "Fuh, mon satèya marè ko' la," jân. "Adhu, abit ko'. Mon satèya takajhât ko' la," jân. Ya Allah, sè bâdâ langsung ngoca'. Sè nyaman Abdullah, "Mau beli yang mana, Pak? Silakan pilih, Pak." "Sudahlah, sampeyan ndak usah ngeluarkan itu. Saya ndak mau beli." "Lah, terus mon ta' mellè pas napa, Pak, panjhennengngan ma' nyellok kaulâ?" "Dâ' iyâ la, sè penting bâ'na kan ontong andi' pèssè, ollè pèssè. Bi' engko' èbâjâr bi' ko'. Ya, 1 juta." "Boh, mon panjhennengngan ta' mellè terros dâ' remma, Pak?" "Ya, TST, tahu sama tahu. Mara ra. Engko' sè bâdâ ya' janda abit ola ta' andi' lakè ko'. Bâ'na kan la towa kèya bâ'na. Mara. Dâ' padâ tao jâdiyâ la. Ayo, beri aku kehangatan, can. Ya Allah. Mon kèra rèng kanto bârâ, Bu'. Adâ', mèrrè ta' mèrrè? Sè bâdâ nèka bârâ, Bu', Abdullah, kowat imanna. Sè bâdâ walaupun Abdullah hanya penjual kain, tapi beliau ka'dinto orèng sè iman, takwa dâ' ajunan Allah. Nèka penting iman. Kennal ka Allah. Mangkana anapa ma' kemudian dalam kitab Zubbad èdhâbuwâghi bârâ, Bu', "Awwalu wajibin lil insani ma'rifatul ilah bil itqani." Bahwa yang pertama yang harus kemudian wajib diketahui oleh setiap manusia, sobung laèn, èngghi ka'dinto mengenal Allah, èngghi ka'dinto dengan keyakinan yang kuat. Abdullah contohnya. Ketika Abdullah èrayu, ngoca' Abdullah, "Bhunten, Pak, kaulâ tako', kaulâ bhendher jhât nyarè pèssè, tapi uang bukan segala-galanya, kaulâ nyarè sè halal, Pak. Kaulâ sè bâdâ ka'dinto tako' ka Allah, manabi kaulâ azina, kaulâ kemudian dâ' remma dhâggi' èadhâb bi' Allah." Ya Allah. Moga-moga siswa dan siswi Sabdariya Nada, moga-moga èparèng kakowadhân akadhi Abdullah Al-Miski. Amin, Allahumma. Nèka bârâ, Bu', èrayu ternyata ghi' ta' marè bârâ, Bu'. Ngoca' aèr sè binè', won sè bâdâ kapalang tangghung. "Bâ'en mon ta' ghellem ka engko', engko' acerrènga. Rèng-orèng dhâggi' dâteng, engko' ngoca' bahwa bâ'en merkosa sèngko'." "Abbhu, empon, Pak, ta' enga' jâ nèka, Pak." "Mangkana bâ'en mayu la. Pon dâ' nèka pripon, Pak? Kaulâ entar ka jeddhing kadâ' mandi kadâ' mellè ro'om." Oh, ngoca' sè janda, "Dâ' iyâ ra. Molaè ghellâ' bâ'en ya magaya ta' lem-ghellem. Iyâ la, mandi. Pano. Paro'om." Maso' ka jeddhing bârâ, Bu', bânnè mandi, BAB. Padahal ta' patè niyat ka sè bârâ, tapè terros èkalowarraghi, ngejjheng. Wo, kalowar kèya aèr bârâ, Bu'. Ya Allah, marè kalowar bârâ, Bu'. Sè nyaman kotoran kassa. Èorapaghi ka bâdân bârâ, Bu'. Kalowar dâri jeddhing, adâ' sè janda ngabâs. "Adhu! Kakè bhâjeng cebbhâ! La, kalowar, la, kalowar! Jhâ', ta' ghellem ola! Apa bâ'en, maskèn ghântheng, tapè cebbhâ enga' jiyâ." Ya Allah, kalowar Abdullah bârâ, Bu', langsung asojud syukur. "Alhamdulillah, ya Allah. Abdhina salamet, ya Allah. Tidak tergoda oleh janda, ya Allah." Ya Allah, nèka bârâ, Bu', Abdullah Al-Miski, ketika beliau ka'dinto menjelang wafatnya èberri' karomah sareng ajunan Allah, èparèng kakaramatan. Napa? Sè bâdâ bârâ, Bu', orèngnga karamat bârâ, Bu', bânnya' tamoyya, sampè' akhir kemudian ka'dinto menjelang wafat ro'om bârâ, Bu'. Bâdâna ro'om. Nèka bârâ, Bu'. Bahkan bârâ, Bu', ketika beliau wafat, koburna neng daerah Isfahan. Isfahan nèka neng daerah Iran. Onèng Iran, Pak? Sè bilâ'na nyerrang Israel, wah, kalabân rudal kassa bârâ, Bu'. Nèka. Dhâddhi umat Islam nèka parlo bârâ, Bu'. Karena kaulâ sareng panjhennengngan nèka bârâ, Bu'. Ca'èpon bhâsa Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto adalah hamba yang memang diciptakan untuk ibadah dâ' ajunan Allah. Mangkana, karena abâ' nèka andi' kewajiban ibadah ka Allah, kodhu ngartè èlmo-èlmo sè berhubungan kalabân fardhu ain. Dâ' remma carana solat, carana ibadah. Nèka kodhu ngartè, bârâ, Bu'. Nèka èkoca' fardhu ain, bârâ, Bu'. Tapè jhughân, è dâlem bhâsa Al-Qur'an, èdhâbuwâghi sareng ajunan Allah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Bahwa Kami menciptakan kemudian manusia untuk menjadi khalifah, nyipta'aghi Nabiullah Adam, termasuk kaulâ sareng panjhennengngan sebagai keturunan Nabiullah Adam, tojjhuna untuk menjadi khalifah. Ca'èpon Sayyid Muhammad Iqbal, salah seorang pujangga berasal dari Pakistan, yang dimaksudkan khalifatullah fil ardi untuk memakmurkan èngghi ka'dinto bhumè. Mangkana, sehubungan karena kaulâ sareng panjhennengngan sebagai khalifatullah fil ardi, di antaraèpon kodhu menguasai ilmu-ilmu yang lain. Bânnè ghun èlmo sè berhubungan kalabân ibadah ka Allah, tapè termasuk èlmo-èlmo aghâbây nuklir. Kodhu paham. Nèka bârâ, Bu'. Terus terang, Iran nèka bârâ, Bu', andi' kalebbiyan bârâ, Bu'. Ghi terlepas paham Syiahnya, Iran nèka bârâ, Bu', antara èlmo aghâma bi' èlmo umum nèka bârâ, Bu', dipadukan betul. Mangkana neng madrasah-madrasah ka'dinto bârâ, Bu', kaulâ dhibi' ngonèngè bârâ, Bu'. Sè nyamana Ayatullah, aban surban ka'dinto bârâ, Bu'. Kassa bânnè ghun urusan fikih malolo bârâ, Bu'. Urusan ghâbây nuklir pènter, para rabu. Mangkana Iran nèka, para rabu, mon urusan kemudian ka'dinto ngebom Israel, nèka, para rabu, sè nyaman persediaan nuklirnya nèka bânnya', pon. Nèka. Mangkana bângal, para rabu. Nah, nèka pentingnya kemudian ilmu pengetahuan. Sains dan teknologi harus dikuasai oleh umat Islam. Anapa? Dengan sains dan teknologi, kita senantiasa bisa kemudian menguasai dunia. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, abâli ka iman bân takwa. Nèka penting, para rabu. Lambâ' bâdâ carèta kèya, para rabu. Sè nyaman kemudian sahabat Abdullah ibnu Umar, pottrana Sayyidina Umar ibnul Khattab. Pernah sèttong bâkto, para rabu, nèka inspeksi ka sa-dhisa. Mangghi'in bâdâ pangembala kambing. Ngowan beddhis, para rabu. Terro èojiyâ bi' Abdullah ibnu Umar, dâ' remma kaimanan orèng rèya. "Mas, dâ' remma ra-kèra beddhissa sampèyan èbelliyâ bi' kaulâ?" "Boh, saporana, Pa'. Nèka bânnè dhin kaulâ, Pa'. Dhin majikan kaulâ." "Oh, kateppa'an bârâ' nèka. Pon, bi' kaulâ èbâjâr ka sampèyan. Sampèyan can kaulâ maskèn ta' ngabâlâ ka majikanna. Majikan sampèyan ta' kèra onèng. Kala' sampèyan pon pèssèna pon. Ontong sampèyan." Langsung, para rabu, sè nyaman pangembala nèka langsung ngoca', "Fa ainallah? Bhender majikan kaulâ ta' ngabâs, tapè Allah yang Maha Melihat, Allah yang Maha Mengetahui." Ya Allah, nèka, para rabu. Sè bâdâ, para rabu, langsung, para rabu, Sayyidina Umar, Abdullah ibnu Umar nèka kagum, para rabu. Dâ' remma kemudian seorang pengembala kambing andi' keimanan sè kowat, para rabu. Ra-kèra, mon pas kaulâ sareng panjhennengngan, para rabu, sè bâdâ pas èuji nga' sanèka, adâ'. Lobâr ta' lobâr, kèra beddhus. Tompes, para rabu. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati. Nèka pentingnga iman. Kanapa-napa, para rabu, sè bâdâ ka'dinto yakin Allah ka'dinto As-Sami'ul Basir, Allah yang Maha Melihat, Allah yang Maha Memantau. Manabi orèng andi' iman takwa, para rabu, sè bâdâ ka'dinto, para rabu, ta' kèra tako', para rabu. Urusan sè nyaman rejekkè, ta' kèra tako'. Anapa? Allah Ar-Razzaq, Allah sè aberri' rejekkè. Mangkana panjhennengngan, salaku orèng seppo, ta' osa kabâtèr. Polana samangkèn bâdâ'ân neng towa, para rabu, dhâng-kadhâng ngoca' ka ana', "Sènga' bâ'na, Cong. Dhâggi' mon sakola pateppa', Cong. Dhâggi' mon ghun lulus sanawiyah aliyah malolo bâ'na, ta' kèra dhâddhi apa bâ'na, ta' kèra ngakan dhâggi' bâ'na. Bâ'na kodhu lulus sè nyamana perguruan tinggi, mon parlo bânnè ghun S1, S2, mon parlo S3, mon parlo polè S tongtong, S kopyor." Wah, nèka. Mon enga' sanèka bhâghus mapan, para rabu. Kèng rè-marèna nèka, para rabu, sè ta' lebur. Dâ' remma? Bâ'na, Cong, mon sè bâdâ bâ'na kemudian ta' andi' ijazah sarjana, bâ'na apa sè dhâggi' anu, Cong, ghâbây ngakan, Cong? Wah, nèka, para rabu. Dhâddhi nganggep bahwa urusan ngakan, sè aberri' ngakan nèka kalako. Bâ'na sènga', Cong. Bâ'na mon kemudian sè bâdâ ta' dhâddhi PNS, dhâddhi apa bâ'na? Ya Allah, rèken mon ta' dhâddhi PNS ta' ngakan, para rabu. Ah, nèka. Mangkana kaulâ sareng panjhennengngan ngèrèng, jhâ' sampè' menanamkan sè nyaman keyakinan ka ana' bahwa sè aberri' ngakan, sè aberri' odi', sè mensejahterakan, nèka kalakowan otabâ PNS. Silahkan panjhennengngan memotivasi ana', mendorong ana' untuk sukses, ta' napa, para rabu. Tapè kodhu ditanamkan keyakinan bahwa kemudian Ar-Razzaq yang memberikan kemudian ka'dinto kesuksesan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, tentona, para rabu, kalabân hal ka'dinto, kaulâ sareng panjhennengngan insyaallah, para rabu, andi' ana' menjadi apapun, dhâddhi sè nyaman pengusaha, dhâddhi sè nyaman kemudian ka'dinto, para rabu, pejabat pemerintah, menjadi kemudian sè nyaman èngghi ka'dinto petani, petani, pengusaha, pejabat pemerintah, sè andi' iman bân mangkana mon pon andi' iman bân takwa, ta' osa kabâtèr, para rabu. Aman na'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan sè bâdâ bhâkal èjâgâ bi' Allah. Allah yang akan kemudian ka'dinto mengatur masa depan ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan, para rabu. Mangkana dâlem kètab ka'dinto, para rabu, Madarijus Salikin, èdhâbuwâghi, pasèra orèng sè kemudian atèna ka'dinto mamlu'un bil iman, penuh dengan keimanan, keyakinan kepada Allah, yakin bahwa Allah sè aberri' rejekkè, bahwa Allah yang akan mengatur segala sesuatunya, maka kehidupannya akan diatur oleh Al-Mudabbir, oleh Sang Pengatur, èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, kaulâ enga' profil Sayyidil Walid almarhum Ki Haji Badri Masduki. Abah ka'dinto bâr rabu, bâkto ètèghel bi' rèng seppo lakè'en bâr rabu, ka'dinto bâr rabu, maskèn bânnè yatim, karna abâ' dâri jalul ghaib èlang bâr rabu. Nèka termasuk waliyun min auliyaillah, bhângsa rijalul ghaib. Dhâddhi wali rijalul ghaib ka'dinto bâr rabu, sè bâdâ ta' apolong bi' manossa. Sè bâdâ menjauh dari keramaian dalam rangka untuk menyèttong ibadah dâ' ajunan Allah. Dhâddhi abâ' beliau nèka bâr rabu, ghi' bâdâ neng kandungan Kè Badri nèka bâr rabu pon èdina bâr rabu. Sè bâdâ ibun beliau nèka bâr rabu, alako ajhâi', wal-juwâlân ès kassa bâr rabu. Rèng ta' andi' bâr rabu. Tapè, masya Allah, kalabân kemudian semangat keilmuan dan tentunya kemudian ka'dinto bâr rabu keyakinan yang kuat, masya Allah, èparèngè sukses sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik kesuksesan secara akademik ataupun kesuksesan-kesuksesan yang lain. Secara finansial, alhamdulillah, ta' kakorangan, èparèngè cokop. Mondhuk bâr rabu, nèka bâr rabu, sè bâdâ nèka bâr rabu, ta' èkèrèm bi' rèng towana bâr rabu. Mangkana panjhennengngan, selaku rèng towa, ta' osa kènè' atè, "Dhu, engko' nyabâ' ana' ka pondhuk, yâ, dâggi' apa sè èkèrèmmaghi, yâ?" Beliau nèka bâr rabu, Sayyidil Walid nèka bâr rabu, abah nèka bâr rabu, ya Allah, ta' èkèrèm bâr rabu neng pondhuk. Kan ajhâ ta' mampu bâr rabu. Ta' andi' sè nyamana ibu nèka bâr rabu. Tapè, masya Allah, dengan kemudian kemandirian, dengan kemudian kehidupan yang prihatin, beliau ka'dinto bâr rabu akhir bisa nyarè pèssè dhibi'. Dâ' remma, lanjhâng mon carètana bâr rabu. Intina nèka bâr rabu pentingnya menanamkan kemandirian, tentunya dilandasi dengan iman bân takwa. Orèng mon ghu-ongghu takwa bâr rabu, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Bhâkal kemudian ka'dinto èberri' jhâlân keluar dari berbagai persoalan, termasuk mon sempek èpajembhâr bi' Allah, termasuk èberri' rejekkè dari yang tidak terduga-duga. Lambâ' bâr rabu neng Mesir bâdâ mahasiswa. Nèka pon ghi' bâdâ polè acara marè nèka. Baik, sakejjhâ' ghi' marè pon nèka. Singkat cerita bâr rabu, mahasiswa lulus S1. Akhirnya bâr rabu, apamèt terro molèya bâr rabu. Tapè sè bâdâ ta' andi' pèssè ghâbây ongkos. Karna jhâu dâri Mesir, dâri Kairo, ka compo' nèka jhâu bâr rabu. Otang ghi' bânnya'. Ampon akhirnya bâr rabu, adhântos kèrèman bâr rabu. Ketika adhântos kèrèman, nèka dâlem kabâdâ'ân pon segghut ta' ngakan bâr rabu. Anapa? Ngènjhâm pèssè todus pon bânnya' ènjhâman bâr rabu. Bânnya' otangnga. Singkat cerita, menjelang sobbhu bâr rabu, ka'dinto entar ka masjid, neng budina masjid bâdâ compo' tabukka' bâr rabu. Ècongngo', bâdâ ko' ajâm pangghâng, ajâm kuring, bâdâ beddhus, satè, cem-macem bâr rabu. Karna lapar bâr rabu, èkala'a sèttong ajâm nèka bâr rabu. Tapè enga' ka dhâbuna ajunan Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Bahwa orèng sè takwa ka Allah, ajhâuwin sadhâjâ napa sè èlarang, taat dâ' ajunan Allah, bhâkal èparèngè kaghâmpangan sareng ajunan Allah. Bhâkal èberri' rejekkè sè tidak terduga-duga. Ta' dhâddhi akhir bâr rabu, burung bâr rabu. Andi' iman, yakin bahwa Allah Maha Melihat. Burung bâr rabu, ya Allah, maso' ka masjid, sè nyamana tabu' amonyè karna lapar bâr rabu. Akhir entar ka jeddhing, ngènom aèng jeddhing bâr sè nya'-bânnya'an. Marè abhâjâng tahajjud, maso' sobbhu, bhâjâng sobbhu, awirid, dung-tèdungan, sambi nahan lapar. Tiba-tiba, sebelum kol 7, pas bâdâ bu-ibu maso' ka masjid. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kèyaè, abdhina terro curhat, Kèyaè." "Bâdâ napa, Bu?" "Abdhina kan onèng dhibi' ajunan, Kèyaè, sekitar kol 9 abdhina bâdâ acara, Kèyaè. Makabin ana', Kèyaè. Ternyata nèka bâdâ kabhâr, Kèyaè. Sè bâdâ calon lakèna ana' nèka kecelakaan, bâdâ masalah. Kaulâ mènta tolong, Kè, molaè pagghun acara nèka tettep berlanjut, Kè. Kaulâ pon kadhung makalowar pèssè bânnya'. Pon sè bâdâ kadhung ngonjhâng bânnya' orèng. Nyarèyaghi orèng santrèna panjhennengngan, Kè. Sè bâdâ kemudian terserah, maskèn pon kemudian yang ta' andi' ta' napa. Sè penting kemudian orèng soleh, Kè. Mellè akabin bi' ana' dân bulâ. Wuh, dâ' remma, Bu'. Nèka pon jhâm sanapa, Bu'? Akhirnya bâru pas tiba-tiba ngabâs. Na'-kana' nèka bâru sè kelaparan nèka bâru. "Cong, Cong, kana', Cong." "Èngghi, Kè, bâdâ napa, Kè?" "Bâ'na mon akabin siap, Cong." "Wuh, mon urusan kabin ghi siap, Kè. Bilâ bhâi, Kè. Kè, mon urusan aberri' ngakan kaulâ ta' sanggup, Kè. Sampè' samangkèn kaulâ ghi' ta' ngakan, yâ." "Oh, ghâmpang la mon urusan jiyâ. Sè pentèng kakè siap la." Adâ' èsambi akhirnya bâru, marè qabiltu. Langsung soro maso' kamar. Dâlem pèkkèran bâru, "Adhu, engko' rè akabin modal nèkat. Ta' tao tang binè nga' apa, jhubâ'-jhubâ' ta' arapa la. Sè pentèng ko' dâggi' kennyang, yâ." Maso' ka kamar bâru, ternyata sè binè' raddhin. Enga' Luna Maya. Bahkan ana'na orèng kaya. Ya Allah, saè ta' saè? Nyaman ta' nyaman? Alhamdulillah, ternyata tang binè raddhin. Dâpa' ka kamar ngoca' sè binè', "Mas, torè, Mas, ka dâpor kadâ', Mas, adhâ'âr kadâ', Mas. Mellè aèssè tabu', Mas." "Ongghi, Dhi', ngèrèng, Dhi'," yâ. Maso' ka dâpor, ngabâs nyaman ajâm, bârâbu. Nangès nèka, bârâbu. Ètanya'aghi sè binè', "Anapa ma' nangès panjhennengngan, Mas? Napa panjhennengngan kecewa? Napa panjhennengngan nyessel akabin bi' kaulâ, Mas?" "Bhunten, Dhi', kaulâ bânnè kèng nyessel, Dhi'. Terros terrang ghellâ' kaulâ sabellum sobbhu maso' ka dâpor nèka, Dhi'. Ajâm sèttong para' tombâs, Dhi', karna kaulâ ghellâ' lapar, Dhi', para' èkala' bi' kaulâ, Dhi'. Tapè kaulâ enga' ka dhâbuna Junjungan Allah, 'Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja.' Ta' dhâddhi burung kaulâ, Dhi'. Alhamdulillah, ternyata jhânjhina Junjungan Allah ternyata betul, Dhi'. Ternyata samangkèn bânnè ghun ajâm, sè andi' ajâm noro' halal kèya, Dhi', yâ. Alhamdulillah. Nyaman ta' nyaman? Nèka bârâbu, takwa bârâbu. Abah dân kaulâ, ya Allah, abângon pondhuk nèka bârâbu, ta' andi' modal. Ta' andi' modal. Tapè sekali lagi, iman takwa modalla. Nèka. Beliau sukses di samping karena ilmu, juga karena keimanan dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla ka'dinto ngèrèng. Tapottra kaulâ sareng panjhennengngan, ana' didik kaulâ sareng panjhennengngan, kita bekali di samping dengan ilmu, dengan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng compo', ajhârin, Bu, sabellum ngakan, maca bismillah, Cong. Jâgâ tèdung, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Maso' jeddhing, kalowar dâri compo', maca, "Bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billah." Mellè andi' keyakinan ka Allah, mellè nyambhung dâ' ajunan Allah. Sebelum masuk ke sekolah, ke kelas, maca Fatihah kadâ', mari kita berdoa dulu agar kemudian ditanamkan keyakinan bahwa sukses bukan hanya karena kemampuan otak kita, tapi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajhârin untuk adu'a, nyo'on ka Allah nèka bârâbu. Mellè kaulâ sareng panjhennengngan, na'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan senantiasa ka'dinto bârâbu memiliki ketersambungan, keterikatan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èkoca' kecerdasan spiritual. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, cokop saka'dinto, karna ghi' bâdâ acara polè, dhâddhi ajunan mellè bisa lanjut, ta' terlalu malem, sakonè' napa sè bâdâ, Pa', moghâ-moghâ amanfaata, moghâ-moghâ asarengan sareng hidayah dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga anak-anak kita semuanya diberikan kekuatan iman dan takwa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga juga Sabda Rianada semakin jaya sampai ila yaumil qiyamah. Dan semoga anak didiknya ka'dinto menjadi anak didik yang senantiasa memiliki ilmu yang bermanfaat dan barakah. Bân moghâ-moghâ pangasuh ka'dinto èparèng kakowadhân, kamampowan sareng ajunan Allah untuk kemudian membina ka'dinto, memimpin sampai kemudian ka'dinto èparèngè kemudian kasehatan sareng ajunan Allah, lanjhâng omor, bân moghâ-moghâ senantiasa ka'dinto Sabda Rianada sampai ila yaumil qiyamah tetap berkembang, bermanfaat bagi umat. Ala hadhihi niyah, ru-ghuru sadhâjâ, moghâ-moghâ èparèngè ghâmpang rezekkèna, èpaghâmpang kemudian ka'dinto sadhâjâ usahana, barokah omor, barokah rezekkè, wali murid, wali santri sadhâjâna jhughân, moghâ-moghâ èparèngè kaghâmpangan sareng Allah. Lanjhâng omor, sehat wal afiyah, barokah rezekkèna, barokah usahana. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto, wal 'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.